Igama lami nguLuzuko Mzileni, ndihlala kwindawo ekuthiwa yi-St Marks eCofimvaba. Iprojekthi kaLouis Agri ndiyijoyine ngo-2024 nge-1 ka-August. Ubomi bam before uLouis Agri bendingumntu olimayo owenza neprojekthi ye-poultry. Into endizifundileyo ngojoyina le program kufunda lukhulu ngee-crops ezohlukileyo nendlela ke yolima ke yohlukileyo. Ndafunda nange-tunnel nange-lettuce. Xa ndijonge apha ke ekuhlaleni ndiyabona uba uLouis Agri umkhulu umehluko awenzileyo kuba ke thina siyi-youth iye yasenza saba nento yokwenza, yenza nabanye abantu bakwazi ufunda more nokuhlala ke kungayi edolophini for uyothenga ezinye izinto baze apha kufitshane. Kwii-toolkits endizinikwe nguLouis Agri ziwenze ubomi bam babulula kuba ke bendifuneka ndenze ezinye mhlambi iimeans zobana ndisebenze, kodwa ngoku ndisebenza lula. Indlela uLouis Agri enza ngayo izinto ndiyakholiseka, kodwa ke zikhona ezinye ezingandikholisiyo. Zindikholisa ke kwihlobo lokubana ikhona into noko endivuka ndiyenze, zikhona ezinye izinto abasinika zona. Apho angandikholisi khona yilaa nto yoba bathatha ixesha uresponda kwii-challenges esiye sibe nazo apha, kufuneke thina ngoku sizibonele ngokwethu. Ii-plans zam emva kwale nto kaLouis Agri ku-expanda kwi-co-op, sizimele sibe zii-youth zokuqala ujoyina i-co-op, ufoma i-co-op, siphuhlise nendawo esisuka kuyo, sicreate ii-job opportunities nathi siye kude.